2 Korintus bab 10. Sekarang aku, Paulus, yang gemetar ketika berhadapan denganmu, tetapi berani ketika berjauhan, memohon sesuatu kepadamu atas sifat Kristus yang lemah lembut dan rendah hati. Aku memohon kepadamu, apabila aku datang nanti, janganlah sampai aku terpaksa menunjukkan keberanian di hadapanmu. Aku memang berniat untuk bertindak begitu terhadap beberapa orang yang menyangka bahwa kami hidup seperti orang duniawi. Walaupun kami hidup di dunia, kami tidaklah berjuang secara duniawi. Senjata-senjata kami bukanlah benda-benda duniawi, tetapi kekuatan ilahi untuk meruntuhkan benteng-benteng, mematahkan hujah-hujah, dan segala yang meninggikan diri menentang pengenalan Allah, menundukkan semua pikiran supaya mematuhi Kristus, serta bersedia menghukum segala keingkaran terhadap Allah apabila ketaatanmu disempurnakan. Kamu hanya melihat sesuatu berdasarkan lahirianya. Jika seseorang yakin dalam hatinya bahwa dia milik Kristus, hendaklah dia memikirkan pula bahwa sebagaimana dia milik Kristus, begitu jugalah kita ini milik Kristus. Kalaupun aku berbangga lebih sedikit tentang kewibawaan kami yang diberikan oleh Tuhan kepada kami untuk membangunkan dan bukan membinasakan kamu, aku tidak akan berasa malu. Aku tidak mahu kamu menyangka bahwa aku hendak menakut-nakutkanmu dengan surat-suratku. Ada yang berkata, surat-suratnya bernas dan tegas, tetapi apabila berhadapan muka, dia kelihatan daif dan pertuturannya pun tidak memberikan kesan. Orang yang berkata demikian haruslah menimbangkan hal ini, bahwa sebagaimana kata-kata kami dalam surat ketika berjauhan, begitulah juga tindakan kami apabila berhadapan kelak. Kami tidak berani menggolongkan atau membandingkan diri kami dengan mereka yang memuji diri sendiri. Apabila mereka menilai diri sendiri dan membandingkan diri sama sendiri, mereka tidaklah bertindak dengan bijaksana. Sebaliknya, kami tidak akan berbangga berlebih-lebihan, tetapi dalam batas-batas lingkungan yang ditetapkan Allah untuk kami, lingkungan yang khususnya merangkum kamu. Kami tidaklah melampaui batas-batas yang ditetapkan Allah, seolah-olah kami belum sampai ke tempatmu. Kamilah yang pertama datang membawa Injil Kristus kepadamu. Kami tidak berbangga di luar batas, yaitu tentang usaha orang lain. Tetapi kami berharap bahwa dengan bertambahnya imanmu, kamu akan memperluas lingkungan kami. Dengan demikian, kami akan menyampaikan Injil di kawasan-kawasan yang lebih jauh lagi daripada tempatmu, dan tidak berbangga dalam lingkungan kerja orang lain. Tetapi sesiapa yang bermegah, maka hendaklah dia bermegah dalam Tuhan. Kerana bukanlah orang yang memuji diri sendiri yang diperkenan, tetapi orang yang dipuji oleh Tuhan. 2 Korintus bab 11. Aku harap kamu akan bersabar dengan satu kebodohan kecilku. Sememangnya kamu bersabar denganku. Aku cemburu terhadapmu dengan cemburu ilahi, kerana aku telah menunangkan kamu dengan Kristus dan ingin menyerahkanmu kepadanya sebagai anak darah yang suci. Tetapi aku takut kalau fikiranmu akan dicemari, sebagaimana Hawa telah diperdaya oleh ular dengan kepintarannya, sehingga kamu berpaling daripada kesetiaanmu yang murni kepada Kristus. Jika seseorang datang menyebarkan perkabaran tentang Yesus yang lain daripada yang kami ajarkan, atau kamu memperoleh roh yang lain daripada yang telah kamu peroleh, atau Injil yang lain daripada yang telah kamu terima, mungkin sekali kamu bersabar sahaja terhadapnya. Aku rasa aku tidaklah kurang berbanding rasul-rasul yang unggul itu. Sungguh pun aku tidak terlatih dalam bertutur kata, namun aku tidaklah kekurangan dalam pengetahuan. Kami telah ternyata sepenuhnya kepadamu dalam segala hal. Berdosakah aku merendahkan diriku supaya kamu ditinggikan, kerana aku menyampaikan Injil Allah kepadamu tanpa mengenakan bayaran? Aku telah merompak jemaah-jemaah lain dengan menerima ganjaran daripada mereka untuk melayanimu. Apabila aku berada dalam kalanganmu, dalam keadaanku yang serba kurang, aku tidak membebani sesiapa pun di antaramu, kerana segala keperluanku dipenuhi oleh saudara-saudara kita dari Makedonia.
Dalam segala hal, aku memastikan bahwa aku tidak menjadi beban kepadamu, dan demikianlah akan terus kulakukan. Sebagaimana kebenaran Kristus tetap ada dalam diriku, tiada siapapun akan menghalangku daripada berbangga dalam hal ini di wilayah Akhaya. Mengapa? Karena aku tidak mengasihimu, Allah yang tahu. Tetapi aku akan terus melakukan apa yang kulakukan sekarang untuk menutup peluang bagi mereka yang mencari peluang, supaya dianggap sama dengan kami dalam hal-hal yang dibanggakan mereka. Mereka ialah rasul palsu. Mereka berusaha dengan tipu daya dan menyamar sebagai rasul Kristus. Ini tidaklah mengherankan, karena iblis sendiri menyamar sebagai malaikat cahaya. Oleh itu, bukanlah suatu hal yang menakjubkan jika pelayan-pelayannya menyamar sebagai pelayan-pelayan yang benar. Akhirnya, mereka akan menerima balasan setimpal dengan apa yang dikerjakan mereka. Sekali lagi aku berkata, janganlah sesiapa menyangka aku bodoh. Tetapi sekiranya aku disangka begitu, terimalah aku sebagai orang bodoh, agar aku dapat berbangga sedikit. Apa yang kukatakan ini bukanlah menurut Tuhan, tetapi selaku orang bodoh dalam keyakinan berbangga. Memandangkan ramai orang yang berbangga secara duniawi, maka aku akan berbangga juga. Karena kamu begitu senang hati, bersabar dengan orang bodoh, sedangkan kamu bijak. Kamu bersabar dengan orang yang memperhamba kamu, yang menelanmu, yang memerangkapmu dengan tipu hela, yang meninggikan dirinya, yang menampar mukamu. Dalam hal demikian, dengan rasa malu aku mengaku, kami memang lemah. Tetapi jika orang lain berani berbangga tentang sesuatu sebagai orang bodoh, aku berkata, aku juga berani. Adakah mereka berbangga karena mereka orang Ibrani? Aku juga begitu. Karena mereka bangsa Israel? Aku juga begitu. Karena mereka keturunan Abraham? Aku juga begitu. Karena mereka para pelayan Kristus? Aku berkata sebagai orang bodoh, aku lebih lagi. Aku lebih banyak bertungkus lumus, lebih kerap disebat, lebih sering dipenjarakan, selalu sahaja diancam maut. 5 kali, sebanyak 40 kurang 1 sebatan setiap kalinya, aku disebat oleh orang Yahudi. 3 kali aku dipukul dengan tongkat, sekali direjam, 3 kali ditimpa kejadian kapal karam, dan sehari semalam terkatung-katung di laut. Dalam perjalanan, seringkali aku menghadapi bahaya. Bahaya dari sungai, bahaya daripada penyamun, bahaya daripada bangsaku sendiri orang Yahudi, bahaya daripada bangsa-bangsa lain, bahaya di kota, bahaya di gurun, bahaya di laut, dan bahaya daripada orang yang berpura-pura sebagai saudara seiman. Aku sering keletihan bekerja keras, kurang tidur, kelaparan dan kehausan. Kerap kali aku terpaksa mengikat perut, menanggung kesejukan, kekurangan pakaian. Di samping itu, setiap hari aku dibebani rasa runsing dan prihatin terhadap semua jemaah. Jika seseorang lemah, tidakkah aku turut merasakan kelemahannya? Jika seseorang tersandung, masakan hatiku tidak sengsara kerananya? Sekiranya aku hendak berbangga, aku akan berbangga tentang kelemahan-kelemahanku. Allah, Bapa Tuhan Yesus yang terpuji selama-lamanya, tahu bahwa aku tidak berdusta. Gubernur kota Damsyik di bawah pemerintahan Raja Aretas menyuruh agar kota itu dijaga oleh tentara untuk menangkapku. Tetapi aku diturunkan di dalam sebuah bakul melalui sebuah jendela di tembok kota itu. Lalu aku terlepas daripada tangannya. 2 Korintus bab 12. Tentu sekali tiada faedahnya aku berbangga. Aku akan menceritakan penglihatan dan wahyu yang kudapati daripada Tuhan. Aku mengenal seorang dalam Kristus. 14 tahun lalu, orang itu dibawa ke langit yang ketiga. Sama ada di dalam tubuh atau di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Aku tahu orang itu. Sama ada di dalam tubuh atau di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya. Dibawa ke Firdaus, lalu mendengar kata-kata yang tidak terperikan, yang tidak boleh dituturkan oleh manusia. Aku berbangga dengan orang itu, tetapi aku tidak akan berbangga dengan diriku.
kecuali kelemahan-kelemahanku. Walaupun jikanya aku ingin berbangga, aku bukanlah bodoh, karena aku menyatakan yang benar. Tetapi aku tidak akan melakukannya, supaya jangan ada orang yang menilaiku lebih tinggi daripada yang dilihatnya tentangku dan yang didengarnya daripadaku. Supaya aku tidak terasa terlalu tinggi, karena begitu dilimpahi wahyu, aku telah diberi duri dalam daging, utusan iblis untuk menyakitiku. Sudah 3 kali aku memohon kepada Tuhan, supaya seksa ini disisihkan daripadaku. Tetapi firman-Nya, cukuplah kasih kurniaku bagimu, karena kekuatanku menjadi sempurna dalam kelemahan. Oleh itu, aku paling rela berbangga tentang kelemahan-kelemahanku, supaya kuasa Kristus menaungiku. Oleh itu, aku rela menanggung pelbagai kelemahan, celaan, kesempitan, penganiayaan dan kesusahan untuk Kristus. Karena apabila aku lemah, ketika itulah aku kuat. Aku telah berbangga selaku orang bodoh, kamu telah memaksaku berbuat demikian. Sepatutnya kamu memberiku penghargaan, karena aku tidak kurang daripada rasul-rasul terunggul itu, walaupun aku orang yang tidak penting. Tanda-tanda kerasulanku telah ditunjukkan kepadamu dengan sepenuhnya, yaitu pelbagai tanda ajaib dan mukjizat. Dari segi apakah kamu kurang daripada jemaah-jemaah lain, kecuali aku tidak membebanimu? Maafkan kesalahanku itu. Kini bagi kali ketiga, aku bersedia mengunjungi kamu. Aku tidak akan membebani kamu, karena aku menghendaki kamu, bukan hartamu. Tidaklah wajar anak-anak mengumpulkan harta untuk ibu bapa. Ibu bapalah yang patut mengumpulkan harta untuk anak-anak. Aku rela berbelanja malah berhabis untukmu. Oleh itu, jika kasihku semakin kulimpahkan kepadamu, wajarkah aku semakin kurang dikasihi? Walau bagaimanapun, aku tidak membebanimu. Namun demikian, aku dikatakan pandai memperdaya dan menawanmu dengan tipu hela. Pernahkah aku memperdayamu melalui orang yang telah kuutus kepadamu? Aku telah meminta Titus pergi mengunjungimu bersama seorang lagi saudara kita. Adakah Titus memperdayamu? Tidakkah kami hidup menurut roh yang sama? Tidakkah kami bertindak dengan langkah-langkah yang sama? Adakah kamu menyangka kami membela diri di hadapanmu? Kami bersuara di hadapan Allah dalam Kristus. Kami melakukan segala-galanya untuk menguatkanmu, saudara-saudara yang kukasihi. Aku takut kalau ketika aku datang nanti, aku mendapatimu tidak seperti yang kuharapkan, dan kamu mendapatiku tidak seperti yang kamu harapkan. Janganlah hendaknya ketika itu aku menemui pertengkaran, hasad dengki, kemarahan, sikap mementingkan diri, umpat-mengumpat, desas-desus, keangkuhan, dan huru-hara. Aku harap ketika aku datang kelak, janganlah aku dipermalu oleh Allahku di hadapanmu, dan bersedih kerana ramai yang dahulu berbuat dosa, tetap tidak bertaubat daripada kekejian, pencabulan dan keliaran hawa nafsu dalam kehidupan mereka. 2 Korintus bab 13. Kunjunganku kepadamu nanti adalah bagi kali yang ketiga. Berdasarkan keterangan 2 atau 3 orang saksi, sesuatu dakwaan akan diteguhkan. Dahulu, sewaktu aku tinggal bersamamu dalam kunjunganku yang kedua, aku telah memperingatkan mereka yang berbuat dosa itu serta orang lain. Sekarang, dari jauh aku menulis memperingatkan mereka, bahwa apabila aku datang nanti, aku tidak akan menunjukkan belas kasihan kepada mereka. Kamu menuntut bukti bahwa Kristus bersuara melaluiku. Kristus tidaklah lemah menghadapimu. Dia bertindak dengan penuh kuasa dalam dirimu. Kristus disalib kerana kelemahan, tetapi dia hidup kerana kuasa Allah. Kami juga lemah dalam dia, namun dengan kuasa Allah akan hidup bersama dia untuk melayanimu. Ujilah keteguhan imanmu. Periksalah dirimu sendiri. Tidakkah kamu tahu Kristus Yesus ada dalam dirimu, kecuali kamu gagal? Kami yakin kamu tahu bahwa kami bukanlah orang yang tidak tahan diuji. Sekarang aku berdoa kepada Allah, semoga kamu tidak melakukan kejahatan, bukan kerana kami ingin kelihatan diperkenan sebagai rasul, tetapi supaya kamu melakukan perbuatan yang mulia,
meskipun kiranya kami kelihatan seolah-olah tidak layak menjadi rasul. Kami tidak mungkin melakukan sesuatu menentang apa yang benar. Setiap yang kami lakukan adalah untuk menegakkan yang benar. Kami senang hati apabila kami lemah sedangkan kamu kuat. Kami juga mendoakan semoga kamu disempurnakan. Oleh sebab itulah aku menulis segala ini sebelum aku berada di hadapanmu. Dengan demikian, apabila aku berhadapan denganmu kelak, tidaklah perlu aku berkeras terhadapmu melalui kekuasaan yang telah diberikan Tuhan kepadaku untuk meneguhkanmu, bukan merosakkanmu. Akhir kata, saudara-saudara seimanku, kuucapkan salam perpisahan dahulu. Berusahalah menjadi sempurna, senangkan hati, bulatkan muafakat, hidup rukun damai, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan bersertamu. Bersalamanlah dengan ciuman suci. Semua orang saleh di sini berkirim salam kepadamu. Semoga kasih kurnia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua. Amin.